Ülimalt kompaktne ja terviklik, läbiva joonega väike korter, kuhu sai mahutatud kõik elamise ruumifunktsioonid, mida inimene vajab ning isegi kolm panipaika koos suure walk-in garderoobiga. Väga praktilised materjalid, täpne eritellimuslahendus. Uudne faktuurvärv mööblil määrdub vähem ja on kriimukindel. Kompaktne valguslahendus funksionaalvalgustitest meeleoluvalguse võimalusteni. See on üle 50 ruudune korter, mis oli algusest peale tehtud selle eesmärgiga, et omanik soovis teha investeeringut selleks, et see oleks üks suurepärane üürikorter. Et ei ole just tihti, kui tuleb minu juurde klient, kes ütleb, et ta tahab teha üürikorterit, mitte tavalist, vaid sellist, kus oleks tõepoolest ka see kodutunne olemas. Et see lõppklient, kes siia lõpuks tuleb, tõesti tahab siia tulla ja ta naudiks seda siin. Saime täpselt õigel ajal jaole ruumiprogrammile. Väga hea on, kui ma saan selle ümber teha, üle vaadata, nii ka siin. Et tegelikult plaanile otsa vaadates siis päris palju tegime ümber ja ümber tegime just nimelt elutoa osa. Et kui meil tänapäeval on tegu nende eluruumidega, kus on koos niivõrd palju asju, alustades köögist ja söögilauast, söömise ja söögitegemise osakond nii-öelda, siis lisaks on teleka vaatamine, lisaks on diivani osa, et need ruumid oma vahel, need nii-öelda tsoonid oma vahel on vaja väga hästi toimima saada. Eriti väikeste ruumide puhul, et ka siin ei ole tegelikult ruumi tohutult palju, et need tsoonid ära jagada oma vahel, siis et ruum võimalikult suur välja näeks, siis algusest peale need väga hästi ära lahendada. Korterisse sisenedes kohe alguses on esik, nagu ikka. Seal on väga hea suur garderoobi kapp tegelikult sellise väikese korteri kohta. Edasi liikudes jõuame elutuppa. Elutuba on tegelikult visuaalselt isegi päris suur, aga enne seda elutuba on tegelikult selle korteri planeering hästi suur pluss erinevad panipaigad, et isegi lausa kaks tükki. Mida rohkem on panipaiku ja kohti, kuhu argipäeva asju ära panna, seda visuaalselt suurem jääb tegelikult see eluruum ise. Elutoast edasi on magamistuba ja magamistoast eraldi on veel garderoob, et jälle lisa panipaik ja lisa koht, kuhu asju kenasti ära paigutada. Köök oli hoopis teistsugune alguses, et oli planeeritud saarega osa ja pliit üldse keset ruumi, et kui ma siia esimest korda tulin, vaatasin tõepoolest sellele ruumile väga algtasandil otsa, et mina pigem soovisin säilitada avarust, et kui selles korteris tõepoolest aknast välja vaadata, et see avarus on tohutult kaugele vaatav, et ka see ruum ise ei tohi olla liiga täis. Et saar saigi asendatud söögilauaga, mis on keset ruumi, et ümber selle on võimalik mõnusasti liikuda ja köök ise on rahulikult seina ääres ära, et ta ei avardu täitsa ruumi sisse. Söögilaud sai ka tehtud täiesti millimeetri pealt õiges suuruses, et see ei oleks liiga väike ja see ei oleks ka liiga suur. Eritellimusmööbli meeletu pluss on alati see, et saab tõepoolest oma mõõte ette anda ja vastavalt sellele ka toote saada. Antud ruumi puhul väga hea leid söögitoolide puhul oli see, et tool on küll ääretult mugav, ta on pehme, ta on käe tugedega, aga kõige selle juures ei võta ta palju ruumi. Et ka see käe tugi on selline, mis tegelikult mahub ilusti söögilaua alla ära sellel hetkel, kui laua taga mitte istud. Materjal söögitoolidel on väga huvitav selline nahka meenutav veluuri segu. Noh, seda peab ise lähedalt katsuma ja vaatama, aga just, et hästi puhastatav ja samas just mõjub pehmelt, et ideaalne lahendus kanganäol söögiruumi. Köögimööblit planeerides sai kindlaks suunaks ülakappide puhul just selline pikki vorm, hästi kitsas ja kõrge ja seda täpselt sellel põhjusel, et lagi ei ole köögis liiga kõrge ja mida kitsam ja kõrgem on see kappi uks ülakappidel, siis seda kõrgemaks teeb see ka visuaalselt tegelikult ruumi.
et praegu lõpptulemusena näha, siis sobib suurepäraselt. Ja ülemised kappid avanevad puutetundlikult peale vajutusega ja tõesti need süsteemid ka täna on juba nii mugavaks muutunud, et töötavad veatult. Üks planeeringu muudatustest oli selline, et vaatasin mina plaanile otsa ja mõtlesin, et väga huvitaval kombel on diivan algselt planeeritud kohe köögi kõrvale. Tahtsin ümber teha, tegin ümber, et jälle mõeldes väikese ruumi peale, et ühes väikeses ruumis nii palju erinevaid funktsioone koos, siis tuli selline idee, et tõepoolest seekord luua üks ühtlane vorm mööbli näol, kus köök läheb üle ilusti nii TV-kapiks tegelikult, kui ka ülemiste kappide jätkuna siis riiuliks ja panipaigaks. Et kui nüüd tõesti diivan läks teise seina ja kui diivani peal ilusti istuda ja siis vaadata seda imelist vaadet, mis läbi köögipeegli veel peegeldab, et siis tegelikult on üks ühtlane tervik ilusti silme ees, et ei ole rivi erinevaid kappe ja riiuleid, vaid tõesti üks vorm ja üks materjal ja üks toon. Diivani peal istudes veel väga oluline detail on see, et köögipoole vaadates ei näeks köögivalgustit ennast, et just see tööpinna valgustus. Et antud juhul sai köögi ülemiste kappide alla tehtud topeltpõhi ja topeltpõhja taha on tegelikult ära peidetud see tööpinna valgustus. Et ainus, mis on näha nii köögist kui ka söögilaualt kui ka tegelikult diivani peal istudes, ongi see valgus ise. Et tõepoolest väga rahul olen seekord eritellimusmööbli tegijaga ja eritellimusmööbli tulemusega. Et rõõmustav on sisearhitektina tõdeda, et materjalide valik täna on laienenud märkimisväärselt. Kuna klient tuli minu juurde sooviga luua üürikorterit, siis paratamatult materjalidele hakkavad kehtima natukene teised reeglid kui täitsa tavalises kodus. Et tänu sellele saigi valitud just nimelt Sari Egeri tootevalikust, kus on hästi palju just selliseid väga hästi puhastatavaid plastikpindu. Et seda nii kappi ustel tegelikult kui ka garderoobi sisudel ja kindlasti ka köögitööpinnad, söögilau tööpind. Plastikmaterjalidest rääkides, siis tegelikult sisearhitektina ma võin tohutult tänulik olla selle üle, et Eger on võtnud oma valikusse melamiine, mis on väga mõistliku hinnaklassiga, aga tohutult hea toonivalikuga. Et just nimelt, kui mõelda nüüd garderoobidele ja garderoobi sisudele, kappide sisudele, et ei ole nii nagu vanasti, et see sisumaterjali valik oli väga algeline, väga piiratud, et oligi valge, oli must, oli kehvapoolne hall. Et siis täna on tõesti see värvispekter väga laiaks läinud, et täpselt samamoodi see halli ja beeži vahepealne toon, mida ma siin hirmsasti olen taga ajanud, et see oli seal suurepäraselt olemas. Et tõesti tore lahendus. Laminaatide kvaliteet täna on juba läinud nii kaugele, et käel on nad tõesti mõnusad. Nad on matid, nad on hästi töödeldavad, nad näevad suurepärased välja, et ei maksa enam karta seda, et tööpinnaks on laminaat. Et väga kihvt tulemus tegelikult. Egeri valikus on laminaatide väga suur pluss see, et ta on pikem kui teiste tootjate laminaat. Ta on kuni 4 meetrini. Et kui üle 4 meetri on juba köök, noh, siis tuleb nagu nii ühenduskohti teha, aga üldiselt on võimalik selle 4 meetriga tõepoolest lahendada üks tükk ära ühes tükkis ilma ühenduskohtadega. Et olla perfektne, siis alati on ilus teha ilma ühenduskohtadega. Köögi uksed, köögi fassaad on värvitud matt MDF, aga sellise lisatöötlusega, et sõrmejäljed ka isegi sinna matti MDF-i peale tegelikult näha ei jää. Peegel köögitaustaks on minu enda isiklik lemmik. Mulle tohutult meeldib seda katsetada erinevates ruumides ja erinevatel pindadel, aga köögi puhul on ta eriti äge ja ma pean mainima, et just selle korteri puhul on ta tõeline pärl. Kuna see, mis akna taga avardub, sellist vaadet ei ole mujal Tallinna linnas, et kogu see algidee oligi selles, et kui teha köögis süüa ja sa pead paratamatult olema seljaga elutoa poole, et siis tegelikult ka läbi selle peegli sul avardub see vaade veel topelt, et
osa ei ole ära lõigatud sellest imelisest vaatest. Valamu köögis on ka löögi ja šoki kindel tegelikult, et temaga ei juhtu midagi. Valamu on köögis üks kõige enim kasutatavaid esemeid, et ka väga hea värvivalik. Et üldse, kui seda korterit tegelikult värvilahenduse poole pealt vaadata, siis vahepeal oligi selline suur mure kliendil, et kuule, et ütle, et ega ei tule liiga hall kõik. Et noh, mina siis jälle eriala inimesena, sisearhitektina seal kõrval olen tubli ja ütlen, et tead ära muretse, et praegu on tõesti kõik hall, aga et oota lõpuni ära, et tulevad viimased detailid. Et mis mulle endale hästi meeldib, ongi see, et tasub teha seda halli nii-öelda. Et noh, see on tegelikult muda hall, mis me siin täna näeme. Et on selline beige ja halli vahepealne. Taustaks suurepärane. Et just nimelt, kui me pidime seda korterit tegema kellelegi, keda me veel täna ei tunne, siis noh, paratamatult tuleb teha lahendus, mis sobiks võimalikult paljudele inimestele. Et selle võrra see kest pidigi olema selline muda hall, et tal ei oleks pretensioone mitte kellelegi esitada. Et siis need lõpudetailid, just nimelt vaiba ja võib-olla siis selle naha näol, mis on selle tugitooli peal, et see on see selline lõpuviimistlus. Ja need paar patju seal diivani peal, noh, las siis inimene ise valib, mis ta soovib siia veel ekstra luua. Aga see värvilahendus on tõesti tore ja see just see vahepealne, suuke halli ja beige vahepealne toon, et ega seda väga paljudes valikutes ei ole, et selle võrra ka see valamu sai suurepärast värvi, et seal oli valikus see toon olemas. Ja segisti köögis on väga mugav kasutada. Hea valik on seekord selles projektis diivan. Vorm, kuju, materjal, suurepärane. Et just selline elegantsem joon kui tavaliselt sellised rasked diivanid. Et jälle, kuna see vaade akna taga on nii õhuline, siis see diivan ka siin ruumis peab olema paratamatult õhuline. Et jälle julge valika tegelikult kliendi poolt, et see selline velvet, veluurikas kangas, mis diivani peal on, mida inimesed tavaliselt pelgavad. Neile ei meeldi, et võib-olla see sametjas pind näitab välja seda käetõmbamise suunda. Et antud juhul klient ise otse kohe valis selle kanga, ütles, et tema tahab seda, talle meeldib see. Ja otse loomulikult mina olin sellega suurepäraselt nõus, et see tõesti on suurepärane valik siia, et see sobib siia, see on väga kaunist värvi. Ja ta on käe all tohutult mõnus ja pehme. Meelega sai valitud diivani kõrvale lisaks tumbale, mis on diivaniga ühes komplektis, ka tugitool. Tugitool on täiesti erinev. Tavaliselt ongi, et kas valid siis 100% samasuguse või võtad täiesti erineva. Tugitool on täis nahast, käe all tõesti mõnus, ääretult pehme. Ja see värvitoon, mis nahale sai valitud, see oli täpselt see üks, mis kataloogist vastu vaatas ja ütles, et nii, nüüd mina tahan tulla sinna tugitooli peale. Et ta ei ole pruun, ta ei ole beige, ta on täpselt selline nahatooni, nagu täna hästi moes on. Et see nahatoon, isegi see värvitoon hästi vähesel määral on täpselt ka selles köögitööpinnas. Et selline salapärane toon, mis haakub jube hästi tegelikult kogu tervikuga. Just nimelt see värvilaik, mida klient nii väga ootas lisaks sellele muda hallile, et see sai olema siis täpselt see vaip, mis on elutoa põrandal. Villa vaip, väga kihvtide toonidega, et seal leidub samamoodi seda tooni, mis haakub tugitooliga, aga seal on ka teisi väga häid soo ja toone, et natuke kajastub neid ka seinapildis. Kardinate valik antud projekti puhul oli selle võrra lihtsam, et vaadet varjata ei ole vaja. Ühtegi kõrged hooned ees ei ole, keegi aknast sisse ei vaata. Tülli valik pidi olema väga õrn ja lihtne selleks, et ei varjaks ära jälle seda vaadet, mis on akna taga. Aga et ta ei oleks ka liiga igav, siis on ta natukene selline võrkjas, natukene põnevam kui täiesti tavaline tüll. Ja elutoas diivani taga on väga ilus kangas eraldi disain kardinana. See haakub jälle tervikusse just kui valatult
seal on ka natuke hõbekat tooni, mida on näha mööblidetailides harjatud roostevaba terase näol. Ning magamistoas on siis pimendavad kardinad, et tõepoolest oleks mõnus ka seal magada. Lisaks sellele, et laminaati kasutasime köögitööpinnana, siis tuli selline mõte, et miks mitte astuda natukene ka raamidest välja ja kasutada seda sama materjali magamistoas. See muster ise, see kivimuster, see marmori muster, mis selle laminaadi peal on, kuidagi võlus nii ära algusest peale, et hakkas meeldima nii mulle kui ka tegelikult kliendile. Et täna ongi ta ilusasti seal magamistoa tapeedi taustal voodi peatsina ja ka öökappide tööpinnana, et sobib super hästi nii kööki kui ka magamistuppa tegelikult, et seda ei juhtu tihti. Voodi peatsi taga on veel ka valgusriba LED-i näol, mis on sinna ära peidetud, näha on vaid valgus ja see toob esiteks esile ka tapeedi, mis on voodi peatsi taga. Ja teiseks on ta timmerdatav, nii et tegelikult saab teda ise sättida kas natuke erksamaks või siis mahedamaks, et see on alati väga, väga mugav. Ja mis mulle veel väga, väga meeldis selle projekti puhul oli see, et lõpuni välja. Ei olnud osasid, vaid oli kogu tervik täiesti kuni seinapiltideni välja. Seda oli võimalik kontrollida, üldpilti jälgida ja tõesti täiesti viimase detailini valmis teha.